アプリシエイト高梨いつきです。フェアリーゴッドマザーアイズメソッド15色の才能。人は誰でも価値風水4属性15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは来年還暦を迎える私が才能の目である15色の短所を自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が、自己肯定して自己受容ができ、周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで、研鑽と鍛錬、挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったら申し訳ありません。5月21日日曜日のダイジェストです。5月21日午前中はルーティンと掃除、お昼は買い物とお客様がお見えになっていました。夜はルーティンと動画編集、タイムラインはノートに書きましたので、ぜひご覧ください。15色の才能を伸ばす鍛錬と研鑽で行動した色にハートマークということで、非属性の才能の赤色がストレッチ、筋トレ、目の運動、ウォーキングが6483歩、体重測定、ユウトレさんとマリネスさんで踊りました。黄色が動画編集とブログ、風属性の才能の黄緑色が拡散で Twitter、Facebook、YouTube のホームページやメーバー、ブロガーでシェアをしています。あと Instagram も一つあげました。緑色がガーデニングで草取りをしました。水色が計画を立てました。青色が暗記暗唱日記の英訳。水属性の才能が紫色がタロットカード写真撮影、石ゆかりさんのデイリー占い、石ゆかりさんの週刊星読みも読みました。ピンク色の才能がフェイスマスクとオーラルケア、薄橙色の才能が皿洗い、洗濯、整理、お風呂、ボディメンテナンス、薬を飲むのとサプリを飲むの、寝る前の整理整頓までできています。土属性の黄土色が買い物と外食、陰陽の陽がの白色の才能が掃除、換気、浄化、祝詞、経路、ポハイ、ポジティブワードの音読、お祈りです。今日は何色の才能を集中的に育てたかということですが、お客様をお迎えして風属性緑色の友愛の才能を育てました。タロットリーディングをして水属性紫色の直感力の才能を育てました。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといいねをどうぞよろしくお願いします。動画の音楽はオシム、イラストはオキソ、文とナレーションは高梨いつきでお送りしました。最後の言葉いきます。自分の人生は自分のもの。人にも社会にも支配されない。人のせいにも社会のせいにもしない自分との一本勝負です。過去を悔やまず、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今はの際まで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるのだから、神様と皆様に感謝します。アプリシエイトということで、続きまして英語に行きたいと思います。Google 翻訳で訳して手直しをしてあります。文法や発音の間違いありましたらご容赦ください。だんだんに上手くなりたいと思います。Introduction. I appreciate. I'm Itsuki Takanashi.Please call me Tama. Fairy Godmother Eyes Method 15 Colors of Talent. Everyone has a talent of 15 colors of fire, earth, wind, and water for element. The 15 colors can be combined to create endless talent. My 60th birthday next year. This is a record of action taken to blossom into a talent that will bring happiness to oneself and those around them. It will be updated every day until the talent blooms. I had an inferiority complex, self-denial, self-loss, and addiction. I will be able to affirm and accept myself and become a mass of talent that can contribute
to my surroundings and society. I will continue to study and train, challenge and fail, so please take a look. No one knows when talent will blossom. I'm sorry if I got lost along the way. This is a digest of Sunday, May 21st. So, May 21st morning, routine and cleaning, lunch, shopping, guest, night, routines, video editing. I wrote the timeline in the note. Please take a look. So by training and studying to develop the talent of 15 colors, a heart mark will be displayed on the color I acted on. Fire element, red talent action, stretching, muscle training, eye exercise, walking 6,483 steps. So weight measurement, muscle training, Mr. Yutre, and aerobic exercise, Miss Mariness. So yellow talent action, video editing and vlog. Wind element, yellow-green talent action, spread. Twitter, Facebook, YouTube, note, homepage, amoeba and blogger. So Instagram 1, green talent action, gardening, so weeding. So right, blue talent action, makeup plan, blue talent action, memorization, recitation, so daily English translation. Water element, purple talent action, tarot card reading, photography, Yukari Ishii daily fortune telling, Yukari Ishii weekly star reading. So pink talent action, face mask, oral care, light orange talent action, dishwashing, laundry, organization, bath, body maintenance, drinking medicine, supplement drinking. So organizing before bed. So earth element, yellow talent action, shopping and eating out. So in and you, white talent action, cleaning, ventilation, purification, Norito, Sutra, Lopohai, reading positive words, prayer. What kind of talent did I intensively raise today? So we welcomed customers and nurtured the wind or element, green friendship talent. I have developed a talent for water element, so purple talent, so tarot reading. That's all for the report. Video channel registration and highlighting. Please follow and like the blog and SNS. Awesome for the music in the video. The illustration is Okiso. The text and the narration were sent by Itsuki Takanashi. At the end, my life is my own, not controlled by people or society. It's one game with myself that doesn't blame people or society. Don't regret the past, don't fear the future. The future may be tomorrow, or it may be more than 60 years. For that kind of life,
I will focus on each day and live happily. I will continue to hope until the end of time. Everything in this world exists for the growth of my soul. Thank you, God and everyone. I appreciate. じゃあまたね。バイバイ。